Assalamualaikum kepada mandum gurée dan kepada mandum sahabat Eco Farming, juga kepada mandum petani. Uroe nyoe nakeuh jatuh pada uroe Senin, paih tanggai 20, sama-sama tajak kalon hasil pemupukan pupuk Eco Farming selama dua goe pemupukan leubeh kureueng sibuleuen nyang ka likot. Nyang mana pada dasar jih, pupuk sawit nyoe dilanda peunyakét kuneng ôn, hana boh dit boh dan ubit-ubit boh jih. Takalon. Nyan hasil pemupukan Eco Farming nyang barokon na kalon dit boh hi, dit bungong, ubit boh. Nyan uroe nyoe alhamdulillah nyoe nyang ka teubiet bungong barô selama sibuleuen nyang ka likot tanyoe pakai pupuk Eco Farming, bahkan boh jih ka terlalu besar dan bak jih cuma berumur nyoe ka na umur leubeh kureueng 4 thon karena hantom pernah tapeugét pemupukan. Nyoe nyang ka teubiet bungong barô. Na boh leubeh kureueng empat sibak nyoe. Saboh, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10, 11, 12, 13, 14 boh. 15 boh boh jih teubiet. Alhamdulillah.